Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayubagia pisan titiang Oka Permadi, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane, rahina mangkin Wrespati Pon Wuku Wariga, tanggal 23 Oktober, warsa 2025. Inggih sane mangkin aturang titiang orti sajangkepnyane. Pamiarsa, krama Desa Adat Ababi Karangasem nami dresta unik sane kantos mangkin kantun kalaksanayang, inggih punika nangluk merana, sajeroning pamargin ngaben jero ketut utawi bikul. Ngaben jero ketut puniki sampun munggah taler ring awig-awig miwah pararem desa sane kamargiang nyabran dasa warsa apisan. Tetuek ring pamargin upacara nangluk merana, inggih punika nyomya sahananing merana sane ngusak-asik kauripan krama agraris, pamekasnyane ring Desa Adat Ababi, dresta puniki kamargiang madasar saking awig-awig desa utawi purana desa, sane ngunggahang krama Desa Adat Ababi patut ngamargiang upacara nangluk merana malarapan ngaben jero ketut, inggih punika nyabran dasa warsa apisan, anutin kapurwannyane, duke riin para petani naenin nampenin gagal panen, langkungan dasa periode, saha ngawinang krama taler nenten sida naur upeti majeng raja, sane ngawinang anake agung ring Karangasem nitahang krama antuk ngamargiang panulak merana ring niskala, raris anutin parum sane kamargiang, kacumpuin kamargiang upacara nangluk merana, sane nganggen pula pali sakadi pitra yadnya ring Bali, binannyane ring pamargin ngaben jero ketut nenten ngayat ring tri kahyangan desa. Lianan punika, ring Desa Adat Ababi, taler sampun wenten tetiga gedong sane pinaka tetamian antuk nampenin merana. Itu esensinya nangluk merana, kemudian meminjam prosesi daripada upacara pitra yadnya yang biasa dilakukan di Bali. Bedanya di mana? Nah, kenapa pitra yadnya, ya sudah ada pakem pitra yadnya tertentu kan gitu, tapi bedanya di mana? Bedanya kalau pitra yadnya di Kamanusan itu dilakukan melalui pengayatan dan fasilitas parahyangan di tri kahyangan desa. Tetapi kalau ngaben bikul ini, ngaben jero ketut ini, kita sudah diwariskan tiga gedong untuk merana. Satu gedong sasab, dua gedong walang sangit, dan yang ketiga itu adalah gedong angganing merana. Nah, juga ada gedong dalem jero ketut khusus ini yang berada di wilayah Embukan, Subak Embukan. Tetapi kalau yang tadi itu berada di Utama Mandala Pura Desa. Tetapi yang sangat berbeda dengan, apa namanya, desa pakraman lain, kita punya khusus setra untuk tunon jero ketut. Di dua wewidangan Ababi ini. Sebentar lagi ini kita akan bergeser ke Tunon, di sana akan diselesaikan sampai pada peleburan di Segara. Upacara ngaben bikul kamargiang olih prajuru desa adat, pangremba, utawi para pamuka subak, tur krama. Upacara nangluk merana puniki taler kasanggra gegiras becik saking kramane. Dresta unik ring Desa Adat Ababi inucap pinaka tetamian leluhur Bali sane patut kalestariang ring sajeroning ngemit palemahan miwah alam Bali. Juliana, Bali TV. Pamiarsa, boreh kare pinaka tamba marupa boreh sane kaanggen krama Desa Adat Tenganan Pegringsingan. Wusan ngamargiang dresta makare-kare utawi perang pandan, boreh sane kaanggen tamba tatu keni geret pandan, madue inucap, rumasuk usada Bali kuno sane kantun kawigunayang olih krama Tenganan Pegringsingan, Karangasem. Boreh kare sane kawigunayang olih krama Desa Adat Tenganan Pegringsingan, malakar saking kunyit, isen, bangle, miwah cuka, sane kadadosang siki. Boreh inucap kaolah olih para truni daa, tur kauturang ring gedong patemu. Boreh kare ketahnyane kaanggen ritatkala makare-kare utawi masiat pandan. Makare-kare kamargiang nyabran bulan Juni, pinaka edan upacara ngusaba sambah. Usaba sambah pinaka silih tunggil tradisi sane kalaksanayang nyabran sasih kelima, ring Désa Adat Tenganan Pegringsingan, Karangasem. Upacara puniki kamargiang abulan, ritatkala ngawitin pananggal nuju bulan purnama, saha ritatkala nemu panglong utawi tilem, sané olih krama irika kabaos hut. Ring sajeroning dudonan pamarginnyané, puncak usaba sambah kalaksanayang tradisi makaré-karé utawi sané ketah kabaos perang pandan. Perang pandan nyinahang pangrastiti majeng Déwa Indra utawi Déwa Perang, sané kapracaya olih krama Tenganan Pegringsingan, saha sapisanan anggén jalaran nunas karahayuan ring jagat Tenganan. Juliana, Bali TV. Indik Balé Kulkul Jero Luh Banjar Ceramcam marestorasi. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Pelopor baja ringan Kuda-Kuda Jaindo sejak tahun 2000. Bahan ZAM mutu baja G550 dan ZG90. Bahan galvalum mutu baja G550 dan AZ100. Perhitungan struktur pakai software Jaindo Research. Garansi struktur 10 tahun. Hubungi kami, CV Karya Gedong, Jalan Tukad Musi 7X, Denpasar. Atau di 081 2391 2361. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, die, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Lima, empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggén sampian busung matulang lindung wastané dengan bebayuhan weras kalpa, langsung personilipun dari pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Pamiarsa, usaha nglestariang tetamian leluhur mawali kalaksanayang olih krama Banjar Ceramcam, Désa Adat Kesiman, Dénpasar. Kelian adat Banjar Ceramcam I Ketut Puja ngwedarang Balé Kulkul Jero Luh sané pinaka tetamian leluhur madué kapurwan sané ageng pisan. Sané mangkin kantun marestorasi risampun kokoh salami langkungan siki abad. Manut panglingsir ring Banjar Ceramcam, Balé Kulkul puniki kawangun duk 1929, kirang langkung sampun mayusa 103 warsa. Nyelehin saking kahanan wangunan sané sampun sayan nglingsirang, tur gegiras kramané ageng ring sajeroning ngemit tetamian leluhur miwah budaya inucap. Raris Banjar Ceramcam wusan nglintangin paruman, mutusang antuk nglaksanayang restorasi Balé Kulkul. Putusan inucap wantah embas saking manah krama Banjar Ceramcam antuk ngemit tetamian sané madué kaperluan punika. Balé Kulkul inucap nénten wantah wangunan, nanging pinaka cihna kauripan adat miwah pakilitan pasemetonan kramané. Sadurungnyané, krama Banjar Ceramcam mapikayunan antuk nglaksanayang restorasi antuk swadaya, nanging santukan kapiambeng prabéa, prajuru banjar raris maprakanti sareng Pemerintah Kota Denpasar. Pemerintah raris ngicénin sokongan inggihan saking pendanaan wiadin fasilitas teknis, nanging pamarginnyané kalaksanayang antuk gotong royong olih krama. Banjar Ceramcam madué kalih balé kulkul, sané magenah ring sisi kaja sané kabaos Balé Kulkul Krama, genah parikrama organisasi banjar, sakadi Sekaa Truna, PKK, miwah kelompok sané lianan, raris Balé Kulkul ring sisi kelod, sané marestorasi pinaka tetamian leluhur, sané madué kapingitan sané mawasta Kulkul Jero Luh. Kulkul Jero Luh mautama pisan ring parikrama adat miwah agama ring Banjar Ceramcam. Ritatkala pamargin puja wali ring Pura Batur, Blanjong, wiadin Buaji, kulkul puniki pacang masuara. Kulkul Jero Luh kaangkat antuk tegeh 70 sentimeter saking dasar. Terkait dengan Balé Kulkul yang sisi selatan yang kami sebut, atau menurut ketua kami, penglingsir kami itu Linggih Jero Luh, ya, itu memang kita terkait dengan kegiatan di Parahyangan, itu terkait dengan sesuunan. Nah, di sana ada barang-barang peninggalan yang harus kami selamatkan. Pertama itu berupa piring-piring yang mungkin dulu kononnya, apa kabarnya yang saya terima itu adalah piring dari Cina, itu piringnya yang bilang asli. Nah, astungkara pada saat restorasi kami bisa menyelamatkan peninggalan tersebut berupa piring. Semoga bisa 99% kami selamatkan karena terkait dengan pengerjaan mungkin saja satu dua tidak bisa diselamatkan dan kami pun akan berusaha mencarikan yang serupa. Lianan punika, Ketut Sukarja, tukang sané ngrestorasi saking Banjar Banda, Blahbatuh maosang, sadurung ngrestorasi pacang laksanayang upacara matur piuning miwah pangubaktian sinarengan antuk nunas pamargin antar tur kaslametan sané sampun mamargi kalih wuku ungkuran. Dané ngawigunayang piranti sederhana sakadi dongkrak, balok, papan miwah palu. Indik prabéa restorasi Balé Kulkul ketahnyané 50 kantos 60 yuta anutin rumbitnyané. Restorasi Balé Kulkul Jero Luh katarkayang nelasang galah 3 kantos 4 bulan kantos puput. Awalnya kita membongkar dengan bolong itu, pelinggih, dengan masukkan balok, papan, dan sama tenaganya. Balé Kulkul 15 atau 12 bisa. Balé Kulkul dan bangunan ke alit ya, cara dugul kan biasa, dia udah ngajak tenaga dan kurang delapan, dan dongkrak 2 ton, dan dongkrak 3 ton, dan 50, dan untuk pengangkatan pelinggih yang besar, dan agang-agang, dan balok. Ini alit, dan alit. Kelian Banjar Ceramcam ngicénin apresiasi majeng samian baga sané ngicénin sokongan. Malarapan prakanti tur sokongan saking Pemerintah Kota Denpasar, restorasi sida mamargi antar, sané kaptiang Balé Kulkul Jero Luh sida tetep lestari tur dados witing taksu Banjar Ceramcam. Hendra, Bali TV. Indik nyelehin harga beras ring pasaran. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras bagi pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Selanjutnya tahun 1639 atau tahun 1707 di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon Dijeng selaku anggen pengayah niki pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Pamirsa, Satgas Pengendalian Harga Beras manggih harga sane mabinayan sareng harga eceran tertinggi beras ring pengecer miwah distributor ring Bali. Satgas Pangan pacang nglaksanayang evaluasi miwah sosialisasi harga beras anutin harga eceran tertinggi. Yening kapanggih pamurungan, Satgas pacang ngelingang kantos ngicen sanksi pencabutan izin. Mangda kauningin, ring sajeroning mastikayang arga beras ring pasaran, pengendalian arga beras sane rauh saking Ditkrimsus Polda Bali, Disperindag, miwah Bulog Bali tedun langsung manggih pedagang pengecer ring pasar tradisional utawi pasar rakyat, pamekas ring Pasar Kreneng, Satgas Pangan mataken langsung majeng pedagang antuk nguningayang harga eceran tertinggi beras medium, premium wiadin beras SPHP. Pedagang ring Pasar Kreneng maosang, pasokan beras saking distributor kauningin sida nagingin inggian indik beras medium, premium saha beras SPHP. Harga adolnyane, beras medium 16 tali akilogram, beras premium 17 tali rupiah akilogram, saha beras SPHP 14 tali rupiah akilogram. Tios ring Pasar Kreneng, Satgas taler nyelehin Pasar Badung. Ring Pasar Badung, taler kapanggih nenten mabinayan sareng Pasar Kreneng. Kalau premiumnya 17, kalau mediumnya 16. Artinya nggak ada kenaikan gitu, Pak? Nggak ada, belum ada kenaikan. Pasokan juga? Ya, pasokan masih stabil. Stabil juga, Pak, ya? Ya, harga juga masih tetap. Kalau beras Bulog ada peminatnya nggak, Pak? Beras Bulognya, ya, peminatnya banyak. Apa tuh, Pak? Beras apa? SPHP? SPHP. SPHP. Ya, SPHP. Satgas taler nureksain ring tingkat distributor, silih tunggilnyane ring Jalan Kargo Denpasar. Satgas manggih harga beras kantun anutin harga eceran tertinggi sane katetapang pemerintah. Beras premium 14 tali 900 rupiah akilogram, miwah beras medium 13 tali 500 rupiah akilogram. Ini kita cek bahwasanya untuk di level ataupun harga di tingkat distributor, harga baik beras premium maupun medium itu masih sesuai HET, ya, masih sesuai HET. Namun demikian, karena ini adalah level di distributor, jadi untuk penyaluran beras dari distributor ke pengecer, tentunya inilah yang menjadi ada, apa namanya, benang merahnya. Benang merahnya di mana di distributor aja sudah sesuai HET. Artinya pasti di pengecer itu akan melebihi HET. Nah, dengan dibentuknya Satgas Pengendalian Harga Beras ini diharapkan nantinya ke depan kita dalam waktu 1 minggu ini akan mengadakan sosialisasi mengenai harga, maksudnya harga beras di lingkup Provinsi Bali ini harus sesuai HET semua. Premium itu sebesar 14.900, ya, dan kemudian harga beras medium adalah 13.500. Petugas maosang, wenten kalih arga sane mabinayan ring distributor saha pengecer. Awuku ungkuran, Satgas Pengendalian Harga Beras pacang ngicenin sosialisasi indik harga eceran tertinggi anutin sane katetapang pemerintah. Yening kapanggih arga langkungan, Rai Suantara, Bali TV. Indik LPD sayaga nglimbakang dana pemerintah. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Musim hujan tiba, bencana banjir bisa mengancam jika kita tidak waspada. Kebiasaan buruk sembarangan bisa menyumbat aliran air. Kita bisa mencegah banjir dengan bergotong royong, menjaga selokan bersih, dan menanam pohon. Siaga di musim hujan, jaga lingkungan kita. Bersama, kita bisa terhindar dari banjir. Pamirsa, pemerintah pusat nglimbakang 200 triliun majeng Bank Himbara antuk numbuhang baga ekonomi. Kebijakan inucap majanten pacang mawasana majeng lembaga keuangan sakadi LPD sane wenten ring Provinsi Bali. Bank Himbara utawi bank pemerintah pacang nrima 200 triliun rupiah saking Menteri Keuangan antuk limbakang majeng krama nglintangin kredit. Dana inucap kaaptiang sida nyokong panglimbakang baga ekonomi saha likuiditas perbankan, nincapang kredit ke sektor riil, saha majuang ekonomi. Pemerintah dahat nyokong bank inucap mangda sida becik nglimbakang dana punika. Kebijakan puniki taler pacang mawasana majeng lembaga keuangan sakadi LPD. Ketua BKS LPD Provinsi Bali, Nyoman Cendikiawan maosang, kebijakan inucap majanten mawasana majeng lembaga keuangan duen desa adat LPD ring Bali. Sane sida mawasana sakadi nasabah LPD akeh mauwah ka Bank Himbara antuk ngrereh kredit, nanging dane pracaya LPD kantun kapracayain olih krama Bali mawinan madue kaunggulan. LPD sampun mabukti salami puniki nenten wantah ngrereh bat, nanging taler sida nyokong panglimbakang ekonomi ring desa adat saha ngemit seni adat miwah budaya Bali, nglintangin dana penyisihan keuntungan LPD saha makudang-kudang wantuan sosial sane lianan. Nah, ini sekali lagi kan dari dulu sudah kita persaingan itu bukan dari KUR, juga dari lembaga keuangan, dari ke lembaga keuangan yang ada. Karena dari dulu kita juga bilang sama teman-teman seperti tadi, bersaing dan bersanding. Tidak mungkin kita akan menghindari hal itu. Persaingan pasti ada, juga harus bersanding dengan yang lain, sehingga benar-benar ini nanti masyarakat atau nasabah itu yang akan menilai bagaimana keunggulan masing-masing, bagaimana manfaatnya, dan bagaimana sumbangannya kepada desa adat itu. Karena Bali ini kan ya seni adat dan budaya itu kan ya ciri khas Bali yang tentu ini salah satunya, bukan satu-satunya, ini kan ditopang oleh LPD yang secara langsung ada di desa adat. Mungkin lembaga keuangan lain mungkin ya saya ndak tahu gitu ya. Kauningin, lelima bank BUMN sane nrima dana inucap, inggih punika Bank Mandiri, BRI, BNI, BTN, saha BSI. Riasa, Bali TV. Pamiarsa, orti iwawu pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rereh gatra anyar sane siosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk ratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santih, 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 Om.